الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб тема ккола лъабабилеб часть. ТӀоцебесеб гьеб буго какида хурхараб, щал чи кколел муъминзаби абулеб нилъер темаялдасан церехун русабалъ жиб бицунараб. КӀиабилеб бу жакъасеб къуялъ жибги кӀвар бугеблъун жиб кколеб, «والذين هم عن اللغو معرضون» абулеб. Щалел муъминзабийилан цӀеханани, Аллагьас Суратул Муъминуналда рехсулеб ккола авалалдаго: «بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح المؤمنون», муъминзаби гьел ругелгуйила жал хвасарлъарал гӀадамал, Аллагьас жодое талихӀ кьурал гӀадамал, щал гьел кколелха. Жив-живас дагӀба базе бегьила дун муъминчи вугин абун. Дой цуялъ ахӀулеб кечӀ букӀана магӀарул мацӀалъ «آمنت بالله» абун. Цинги кучӀулъги хӀалтӀизабизе бегьула, муъминатин цӀарги лъезе бегьила, амма муъмин щив, муъминат щий, щал чиял кколел. ХӀакъикъаталда гьеб даражаялде чи щвезе кканани, чи вукӀизе ккола духовный рацӀцӀалъи щварав чилъун, хӀакъикъияб иман чиясулъ хӀасуллъизе кканани. Ще, иман гьечӀо тӀухьдуздасан цӀалун лъалеб жо, гьеб буго тӀухьдуздасан цӀалун лъалеб жо Аллагь вукӀи лъай, амма хӀакъикъаталде ваккизе кканани, жив вукӀине ккола рекӀел матӀуги бацӀцӀад гьабун, рекӀел матӀуялдасан жив Аллагьасдехун вуссулевлъун, доб бакъ загьирлъулеб киниги матӀуда жаниб, Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъи, Аллагьасул къудрат жиндир рекӀелъ загьирлъулевлъун, цинги инсан лъугьула хӀакъикъаталда жив хӀакъикъияв муъминчилъун, Аллагьасул диналъе гӀологи, Аллагьасе гӀологи жинца рухӀ кьезе хӀадурав. Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз нилъеда малъулеб жо: «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي» абураб, «Илагьи, дир БетӀергьан, أنت مقصودي, мун дир макъсуд, мурад вуго, ورضاك مطلوبي, мун разилъи дица тӀалаб гьабулеб жоги буго» абун, авалияв муридас гьеб абидал, авалияв муридасе гьес лъелъулъ хӀасуллъулеб жо ккола, авалалда жив вугев киниги начала, ахиралда вугев муридасе жиндир даражаялда рекъонги хӀасуллъула гьелъул натижа, сущность, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел «قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون». Щал хел муъминзаби? Гьел ругила жал жодор какилъ Аллагьасукьа хӀелун, Аллагьасукьа хӀинкъун жал рукӀулел гӀадамал. ХӀакъикъаталда как гьеб ккола инсанасул къаркъалалда бугеб, цинги хинлъи, цӀурей баян гьабулеб градусник абун жо букӀулеб киниги, инсанасул иманги, инсанасул варагӀги, инсанасул дин бичӀчӀиги жиндилъ загьир гьабулеб жо. Гьеб ккола как. Гьеб ккола гӀимадуддин, жиб эхетанани кинабго эхетулеб, жиб хванани кинабго хулеб. Жиндилъ тасамухӀлъи гьаби, рукну-шартӀ тӀубазабичӀого, хӀузур жинца цӀуничӀого, дове-гьаниве балагьун, гьеб ккола инсан шагьваталде, лаззаталде вачулеб жоги. Аллагьас Къуръаналда рехсухъе: «فخلف من بعدهم خلف», гьел анбиял-русулаз жодода хадуб къавм танила, «أضاعوا الصلاة», жодоца какилъ тасамухӀлъи гьабурал, бичча-бихъанте гьабурал, «واتبعوا الشهوات», жал шагьватазда хадурги ине байбихьараб. ХӀакъикъаталда чи вукӀине ккола жинца какилъ жинца жиндирго къуялъе гӀараб энергия бусулевлъун. Нилъеца гьарулел вирдал, рабитӀа букӀа, чӀумал рукӀа, кинабго гьеб ккула, какилъ нилъ эхетараб махалъ, нилъер какилъ хӀузурги, хушуъ, цинги хӀели, кинабго букӀиналъе ругел асбабаллъун. Нилъер какилъ гъол загьирлъичӀеб заманиялъ гъолъ магӀна кьула, нилъеца гьабулеб жуги гъодинабго бичча-бихъан тараб бугин абун. Гьелде тӀаде кӀвар кьезе ккула. Какил церехун арал нилъер лекциябазда бицун мугӀунги вукӀалъ, интернеталда жаниб гьеб бугизеги буго. Нилъ щун тун букӀаралдасан ккула гьабги кӀвар бугеб масъала: «والذين هم عن اللغو معرضون», гьел муъминзаби ккулила лагъв, къварагӀел гьечӀеб каламалдасан руссарал гӀадамал. Гьаб заман буго къварагӀел гьечӀебщинаб жо гӀадамаз бицулеб заман, хасго интернет баккун хадуб. Лагъву щиб жо кколеб? Тафсиразда жаниб гӀалимзабаз гьелъие гьабулеб магӀна ккола, гьеб кколила батӀулаб калам яги батӀулаб гьабулеб пиша. Гьеб букӀа щирклъун батӀалъи гьечӀо, гӀисян, гӀасилъи, мунагь батӀалъи гьечӀо, гьединанго жиндилъ пайда гьечӀеб жуги, рагӀи букӀа, калам букӀа. Жакъасеб къуялъ нилъер хал гьабураб заманиялъ, нилъеца интернеталда жаниб хвезабулебщинаб заманиялъул 99% абизе бегьула малаягӀни бугин абун, дагӀба-къец бугин абун, хӀакъикъаталда гьенире жанире балагьараб маха цугидал диянаталъул чи, жалго бусурбабазул наслабазда гьуркьуб бугеб дагӀба-къецги цоцаде рикӀкӀулеб, бацӀцӀадаб чурукабги бихьараб заманиялъ чи исламалде вачӀи щакаб жо буго. Цинги къварагӀун буго нилъее щиб абизе, нилъ рукӀине цугидазе салафу-салихӀуназ гӀадинан гӀелмияб нурги, гӀелмияб кунчӀиги, гӀелмияб баракатги нилъеца щвезабулелъун. Гьелъ исламияб диналъ гьабулеб жо букӀине ккола кӀвар бугеб, файда бугеб. Мисал бачила нужее. Абу ЖагӀфар абун гӀаббасиюназул халифа вугев заманиялъ гъосухъе вачӀула цуяв лебалав чи, гъос щиб абулеб букӀула, гъос рукӀби рехун, рукӀаду рулъиялъубе цуги рукӀин лъугьинабун рахас гьабулеб букӀула. Нуца халабеха, нилъеца гьадинанго ккун хезегицин нилъеда гъов кӀоларух. Гьагъадин рахас гьабулеб букӀула гъос, талант гьечӀищха? Гъос гъосие гъоб таланталъухъ сайгъат кьунила. ТагӀзирги кьабунила гъосда. ТагӀзиргиха, аб сайгъат щейин абунани лебаллъи бугин гъобха. Гьунар гьечӀищха, рукӀбузул рулъиялъубе жанибе, ушкалде жанибе цугидаб лъугьинабун рахасаби. ТагӀзир кьабунила гъосда, дуца абулеб гӀамал бугин я диналъе, я дунявиялъе щибго файда гьечӀебха. Нуца халабе, жакъа нилъер чан гьечӀел гьединал жал, щибго жиндилъ файдаго гьечӀелха. Гьанже гьеб жо бусизеги бусун интернеталда лъунани, къасе руйзегӀан гьев чи вукӀула миллионал просмотралги ругев, кутакалдасан кӀудияв блогер, цо анлъу муцӀудасан гъов лъугьула шаргӀиял фатваби кьезегиха, кӀудияв шейхул ислам гӀадинан. Гьаб заман буго гӀабдалзаби гӀемерлъараб заман. Церегъол гӀабдалзаби рахчун рукӀана, гьанже интернеталдасан лъазе кӀула гъол, цо гьагабщинаб жуги гьабун, гъозие щулеб просмотрал рихьараб мах. Гьелъго бицулеб бу, кинаб сознаниялде, кинаб бичӀчӀиялде жакъасеб къуялъ гӀадамал щун ругел абун. Жакъасеб къуялъ гьеб лагъву, къварагӀел гьечӀеб калам, жинда жаниб гӀуцӀулел жал гӀемерал руг, гудекӀан, цо-цо русабалъ гъоб жакъаги хутӀун бу. ГудекӀан гьеб ккула гъибатги, бугьтанги, кинабго жинда жаниб цебе гьабулеб букӀараб жо. Азанил ХӀажи абун КӀаратӀаса чи вукӀарав кӀудияв мурид. Дов Азани хӀажиясда тӀаде цо хӀал бачӀараб махалъ бицула, рахӀимагьуллагьас, бицанин абун жив букьуве анин доб хӀал тӀасайине, букьалъ бахъичӀин доб, букьу жаниб бугеб туалетале анин долъги бахъичӀин доб, гудекӀани ва арама гудекӀаналъ бахъани доб жиндаса. Ще доб гудекӀан жинда чурукаб батанин, жиндир букьалдасаги букьуб жаниб бугеб туалеталдасаги бичӀчӀулев гури. Нодал гудекӀабазул жакъа мода ана дозулха, щейил амунани, дол гудекӀабазда жаниб тёплый полалги гьечӀо, цере умумузул рукӀарал ганчӀал гурони, гьанжи гъол гудекӀаби хисун вуго. Кин гъол хисун вугеб? ТӀуцебесеб эргалда чи хвараб маха квер кьулеб рукъин абун тагӀзияталъул бакӀ. ТӀуцебесеб къуялъго дие гьеб жо букьараб жо букӀичӀо. Дибирзабаз гьеб балеб махалъго дун гьелда разияб жоги букӀичӀо. Щегурелъидал, машгиталда жанив вукӀа, игӀтикафалда чи хварав чиясе жиндир гӀагарасе гӀибадатги абун гъусул рухӀалъе жо кьулев, тӀаде вачӀарав чи вугони, «Ассаламу гӀалайкум» абун, саламги кьун зигараги гьабе. КъватӀиса чи вугони, русулъа чи ватанани, радал бакъанида къулгьуялда вукӀулагъав чи къулгьуялде адуве хубалалъа, хубалалъ зигараги гьабизе лъугӀичӀи гьеб жо. Доб лишний жуялъ лишний жо тӀад гьабула. Бахлъухъа Саду хӀажиясул МухӀаммади къуддиса сирруясул муцӀирда викӀарилев кӀетӀелев вукӀун цо гьубулха, цебе доб тӀурччиги бан бакулан пичха, тӀурччиги бан. Гьанжи доб муцӀаги рагьун доб тӀурччи гӀудубе гъунарама дос абураб рагӀи бу, гьабичӀого гӀулеб гӀан хӀалтӀи гьабунани, ккечӀого ккулеб гӀан жо ккулин амухъ, ай ккулеб букӀичӀеб жо ккулин. Цинги лишний жуялъ лишний жо тӀад гьабула. Гьелъ доб тагӀзият рукъин абураб бакӀалда бицизе хутӀараб жо дуба букӀуларо, выборазул заманаялъ выборазулги дуба бицула, дибирзабазулги дуба ревизия гьабула, доб бу обсуждениялъул рукъха, обсуждениялъул рукъ. Дун гьитӀина маха нижер русулъ цо рукъу жаниб цинги руччабаз нах бахъуланха. Жиб-жиб рукъу гӀакаги дома хьихьулеб букӀаралъидал, гьанже гӀакдал бакӀала бурёнка хисуму, лъабго муцӀалъ кӀалтӀурагьун таниги тӀад плесень кколаревха. Ккелищха дов гач бугелъидал хенезеги гьабун нилъее бичулев вугеб. Гьанже доб нах бахъулеб рукъуда аскӀусан улеб махалъ, доб машинаялъул гьаракьги, нах бахъулеб машинаялъул цадахъ гаргадиле щуго чӀужуялъул гьаракьги лъица щиб бицулевила дуба рагӀуларо. Гьанже дол руччабазул нах бахъулеб рукъ нахъа тана бихьиназ гудекӀаби гӀуцӀиялдалъун, ай тагӀзияталъул рукъзал абун, гьединго кофейнаби абун, къасе сардилъги гъура гӀудукӀун рукӀулел цо-цо кофеялъул истаканги бусун марага бицулеб. Гьединан заман гӀадада хвезабизе Аллагьас нилъ дуниялалъул рукъу ритӀун вугили? Бищунго ракӀ бухӀулеб жо бугила чиясул жиндир дуниялалъул рукъуб гӀадада араб заманаялда хадуб. Элъиеги дица нужер цо мисал бачил. Нижер русулъ коммунистазул заманаялъ анлъу лотерейный билет бусун букӀун бу нижер мадугьалихъ вугев чияс. ЧӀужуялъ абун дуе гьеб анлъу щейин къварагӀун бугеб, гьелда гьоркьусан цо кӀиго-лъабго бичейин цогидазе абун бичараб гъос гъоб, гьанже гъоб бичаралда гьоркьу батараб машина. Гьанже домаха машинаги цӀакъ къиматаб жуха, кин-киниги щулеб жуги гъоб гуреб. Гьанже доб бичаралда гьоркьоб гъо машина батараблъи лъарамаха, ав бичарав вукӀун давление бахун уколалги гьарун сагъ гьавулев, доб жиндихъа бурчӀараб жоялда хадув. Кин чи вукӀинаро ахираталъул рукъувеги щун жиндихъа абадияб рукъалъул бурчӀараб жо бихьараб заманалъ. Гьелда абула нарул хӀасрат, хӀасраталъул цӀайин абун. Гьел чияс заман гӀадада биччазе бегьуларо, я динияб хӀалтӀи гьабулаго, я дунявияб хӀалтӀи гьабулаго. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жо жакъасеб къуялъ. ТагӀзият кин гьабилеб? ТагӀзият гьабулеб къагӀида бу, Сириялда ниж цӀалулеб заманаялъ, хъизамалъ абуна жодор учительницаялъул, Цинги эбел хвараб маха жал ун вукӀанила зигара базейин абун. Дозул къагӀида букӀанила руччабазул цере гӀодукӀун рукӀулила, дол хварал чагӀазул цересел чи гьанир цересан улила, щал улел, гъоб зигара базе рачӀарал чи. ГӀодор чӀулила дозухъги балагьун, алхӀамги къулгьуги цӀалун рахъун ула, рахъун ула, рахъун ула. Нилъер гӀадин гуроха, къвал бана, гӀудана цинги, кӀиго рагӀи абуна, цо кӀалзул фасахӀалъи бугел стихаби гӀуцӀана, цинги ведущий йикӀана дуя, цинги кинабниги доб рулит гьабулей. Гьеце цогидаб гьеб кинабго ккола театр, чи хвараб бакӀалда жиб гӀуцӀулеб бугеб, бичӀчӀулеб гури. Гьанжини гъоб дагьдаккун гӀелму лъай цӀикӀкӀараб маха гъоб дагьдаккун, дагьдаккун лъугӀулеб бу. ЦерегӀанго санабаз 15 суналъ цебе нижехъе рачӀана Бабаюрт районалда вугев цо русулъа, цинги ха дова вукӀарав дибирги доса цадахъ цогидавги. Дос нижеда абуна жиндир якьад хвараб маха 60 кампитазул коробкаги гьечӀила, тонна гьаналги гьечӀила. Дун вуго гъосда гьей якьадалдасан хӀеж гьабун букӀанищ, букӀичӀин абуна гъос. Фаризаяб хӀежги гьабичӀого тонна гьанал кунабелин киб хъван бугеб бугебиле? ГьечӀеблъидалха, цин чи хвараб мах халабизе ккола гъосда, хварав чиясда тӀадаб жо щиб бугеб абун, суннатал жалазе инегӀан цебе. ИнегӀан цебе. Хадуб цинги абуна, жодорила гъов лъабго муцӀалъги букӀулила бачулеб лайла къулгьуха абухъе гъов хварав чиясдасан гъов хварав чиясул рукъуреги ракӀарун. Нуеца халабе лъабго муцӀалъги, ункъо муцӀалъги лъикӀаб жо гӀемераб букӀула, русуги бакӀарун гъов чиясул рукъуб къебелъи гьабейилан хъван букӀули? БукӀуларелъидалха. Неца абуна гъов дибирасда вереха, дуца гьелде инкар ккуге, инкар ккунани дур гьавула первый категориялъул вагьабист. Гурищха, салафит гьавула дур, халагӀатал чӀумал ругониги дур. Дуца щиб хабиле, дуца тактика хӀалтӀизабе. Дуца абе гӀемерисе дой ведущий хере гӀаданги йикӀула, долъие захӀмалъулеб буго, долъул адаб цӀунун, хӀурмат гьабун, додине вали, шайих ани ячӀизайичӀо, долъухъе рукъу рилълъина, долъул рукъу бачизе. Гурищха? Долъул рукъу долъ гӀалица бачулев вугони, долъ жинца гъудав чай-чакарги кьезе ккарма, долъ бигьа гьабун къуну тӀамула доб мазгьабалде тӀаде, бичӀчӀулев гури. Цинги доб мазгьабалде тӀаде нилъеца лишний жал гьаризе бегьуларо, хасго дов хварав чиясул нахъе, гӀисинал лъималги ругел заманиялъ, мискинаб рукъги бугел заманиялъ. Нилъеда бихьула гьаб дуниял рагӀалда вугев чияс, рехула доб дуниял рагӀалда вугев чиясул телефоналде гӀарац, рехула гури. Гъодинан кьезе бегьулеб жо буго къварагӀанани хварав чиясеги кьулеб жо, именно досда къвалги бан, досул надалда убачги гьабун, досул рукъу чай-чакарги гьекъун, хинкӀал гьаризе досул чӀужуги ячха тӀамун кьезе кколеби доб? Кколарелъидалха. Кутакаласан бигьаяб жо кьезе, жакъа гьаб дунявияб иш Аллагьас бигьа гьабураб киниги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Бихьиналги зигара гьабуна, ассаламу гӀалайкум, гӀалайкумуссалам, рахъунана. Рахъунана, кӀванан, хубалалъеги ана зигара базе щейин абунани, дов хубалалъе арама зигара бан лъугӀидал жиндирго эбел-инсул хабадеги щулаго гурищха? Эбел-инсул хабаде, кӀиабилевги дура хубалалъ ругел гӀисиназул занал рихьула досда, жиндаго цадахъ школалда цӀалулел рукӀарал занал рихьула гъоза, гъолцуял рихьула, долцуял рихьула, гъос абула: «Ле, ГӀали, ле, ГӀумар, ле, АхӀмад, ле, МухӀаммад, мун кида вас кантӀулев, дур мегежги хъахӀлъуму, бетӀерги хъахӀлъуму, дуда мун анив телиланищ ккулеб?» ГӀибрат хал гьабизе букӀиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, гудекӀаби, тазияталъул рукъзал, интернет, гьебги бу жакъа малаягӀни чӀандаялъул бакӀ, хасго бихьиназул букӀа, руччабазул букӀа группаби, обсуждениеби, фитна, фасалъи, дагӀба-рагӀи, къец, кинабго чури-чурпа гьеб бакӀаласан бачӀун. Щиб гьабизе гъо? БичӀчӀулев гуро, вацал. Нужеда лъай 24 сагӀат нуеца кибе хвезабулеб бугеб. Гьебила жакъа нилъ рубугули какдаса хадур цӀехе жив-живас жинца щиб гьабураб жакъа исламалъе. Яги Аллагьас дуниялалъул рукъу нилъ рижун вукӀун хъизан-лъималазе хӀалалаб буцӀцӀи тӀалаб гьабиялъулъ щиб жакъа жинца гьабураб? Гьеб жоялъул хӀисаб-суал чияс гьабизе бегьиларищ? Нилъеда бихьула радал къватӀибе араб гӀака къасе хозяинасе гъвари цӀураб хъахӀаб ралъги бусун бачӀула. Чияс жиндав цӀехезе ккеларищ? Цинги хӀайван бачӀулеб буго рукъалъул бетӀергьанасе бидра гӀадинасеб ралъги бусун, ле, чи балугъав, дуца щиб жакъа гьабураб? Гьеб жоялъагӀаги гӀакълу гӀезе бегьила, бегьиларила? Бегьулеблъидалха, гьеб жакъа кӀвар бугеб, нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъази кколеб жо, дагӀба-къец, интернет, телевизор, кинаби, заман гӀада хвезабулебщинаб жо. Добила исламский кино бугила доб. Неца кьумуана ЧӀикӀав вугев заманиялъ Аба ЖагӀфар ал-Мансурил кино СагӀид Афандиясе, къуддиса сирругьу. Ну, цо тарихияб, исторический жо бугин амух. Ну, гьанже букӀарани дицаги доб кьеларон, ще, возраст, заман бан гурунани бетӀералде гӀакълуги бачӀуларелъидалха. Дос абуна дида хадуб добила цо гӀицӀал ясалги рукӀун, цо балайзе гӀадинасеб жуго гьечӀоанила добилан, гӀицӀал ясалги рукӀун. Цинги цӀар исламский чӀванин абун, дол гӀицӀал ясал ругеб маха доб исламский лъугьулеби, лъугьуларелъидалха. Цинги дов цо гӀарабазул букӀула, доз абула гӀаракъида, доз абула ал-машрубату рухӀия, рухӀиял машрубатал абун. РухӀиял машрубатал рукӀулеби гьекъараб маха чияс жинив тӀажу биччизабулеб жо букӀулебиле, букӀуларелъидалха. ЦӀар лъунин абун жо хӀалаллъулар. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Интернет гьебги буго балагь жакъасеб къуялъ. Ниж щвана лъаратӀех. ЛъаратӀе щвараб мехалъ лъубабу цо къамилухъ гьабун русу, лъудуба дуниял рагӀалда гурищ ругеб? Цинги долдаго аскӀоб буго гӀенекколоб абун цоги русуха. Дове щвараб мехалъ дов къамилухъ вукӀарав бугавулас бицулеб бу, дозул лъел турба къачӀазейин абун гӀадан чи къватӀив вахъулев вукӀичӀила жодое лъел турба гьабизе. АскӀоваго вачӀун жинда цуяс абунила, дуцайин, къурбан, гьаб русулъе тук сун ккезабейинан. Жинца тук сун ккезабунил. Тук сун ккезабураб маха дол цӀунцӀраби гӀадин жал-жал раккуна чӀанила тӀухаса тӀадеха. ТӀухаса тӀаде. Ще, ора телевизоралъ балагьун вукӀуха кино, Уртугъул вукӀа, Муртугъул вукӀа, цинги Господин Сулейман вукӀа, Сурхай вукӀа, вукӀинаш гъура балагьа, Чингисхан вукӀа, Индиялъул кино, Бразилиялъул кинаби, турецкий сериалал. Гъолуго ургъунго нилъ хӀалтӀичӀого рукӀизабулеб жо, нилъ цӀалдечӀого рукӀизабулеб жо, нилъ нахъе ккезе гьарулеб жо. Цинги доб тук сун ккезабурма тӀаде рахъуна чӀанила киналго бащдаб сагӀатал жан турбаги къачӀанила живги рукъуванила тукки биччанха. Гьедин рукӀизе бейилищ нилъха? Бевларелъидалха. Цинги нилъеца Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат нилъеего фитналъун сверизабизе рекъоларо. Интернет лъикӀаб жо бу, кутакаласан цӀакъаб жо бу, амма жакъа нилъеца гъов сверизабулеб буго щибго магӀна гьечӀебщинаб жоялдехъ. Нилъеда бихьана, кибе нилъеца гъов сверизабулеб бугеб, дуниял рагӀалда вугев цуяс ахӀиги бан, аэропорт гъуризе ахӀана нилъер гӀолохъа бетӀер цӀураралха. Гъоб аэропорт нилъ ружизе кколеб жуги гъобха, гури вугевха. Цуяс ахӀиги бан, цо тухумалъул гӀолохъаби тӀамулего тухумалъул кухня гъуризе. Кухня гъурарама анкьица хинкӀал кунчӀого рукӀизе ккола. Ккеларищха? Гьеб жогӀаги бетӀерала жаниб цингиха бежа белъуларел чагӀазул яшав щиб букӀулеб? Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо роботаллъун букьа-букьараз пульт управлениялъ регулировать гьарулел, нилъеца цо жоялъул анализ гьабизе ккеларищ, хал гьабизе ккеларищ, вацал? Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар. Ниж магӀарухъ ругеб махалъго, нижер цо дарсида гъоркь цуяс хъвана, цогидаб нациялъул чияс, гьасул гьаб дарс перевод гьабизе бегьиларищин абунха жодода бичӀчӀизе букӀиз. Цуяс хъвана гъоркь, магӀарулав хвагъо, аварец. Цинги жиндайила перевод гьабизе гӀурус мацӀ лъаларин хъвана авцуяс. Дун вуго гъол комментариябазухъ балагьун, де кеп букӀинарищ? Гъов гӀурус мацӀ гурони лъаларес хъвана гъозухъеха, гьаниб жанибила къацандизе нужеда лъикӀ гӀурус мацӀ лъалила дагӀба-рагӀиялъеха. Амма къварагӀараб жоялъе нужеда гъов лъалеб гьечӀин абунха. КъварагӀараб жоялъеха. Жакъа къуялъ нуеца халабе, нилъеца хвезабулебщинаб заманаялъул отчет гьечӀо. Айман Сувейд абун вуго Сириялъул гӀалимчи. ГӀемерисел цӀаларазда гъолъала, анцӀабго къираатги бугев, лъикӀ Къуръанги цӀалулев чи кколаго дуниялалъул рукъу вугев къуразул цуявлъун рикӀкӀизе бевлъухъ, цӀа лъикӀав чих. Гъосухъа бусулеб интервьюялъухъ дун гӀенеккана, дие интерес букӀула. Гъос абулеб букӀ, 40 суналъ вукӀанила жив МухӀиддин Курдиясда аскӀов Шамалъул гӀалимчи, 100 сун базегӀан, 98 сун базегӀан тадрисги гьабурав жинца, 100 сун байдал хвезеги хварав МухӀиддин Курдиха, гъосда аскӀов жинца мутагӀалимлъун 40 сун банин абулеб буго Айман Сувейдицах. Жиндие кидаго заман гӀечӀин абулеб гъосха. Жиндие заман гӀечӀилан. Нуца халабе жакъасеб къуялъ гӀелму цӀаларав чияс дагӀватги абулеб бугони жиндирго, плюс тӀаде устарзабазухъа русарал вирдал, ла варида лиман ла вирда лагьу абула, варид Аллагьасдасан бачӀулеб хӀал букӀуларила вирд гьечӀев чиясе жинда тӀадкъарал жалги тӀуразарулугунани, гьев чи дида абизе кӀула дуве гьаниве кидав церегӀуларинавха. Кидаго гьев чи дуве гьаниве регӀулар. ГӀемерисеб русулъ марага чӀанда хъурулев чи вукӀула хӀалтӀизеги хӀалтӀуларев, дармова жуги къварагӀарав, цинги ха гӀурмуялъ цӀулада магӀги кьабичӀев я исламалъ, я диналъе щибго гьабичӀев балтун анивилъун бубудун, дувавилъун бубудун, доцу гӀанкӀу кӀиго батӀияб букӀула, цо букӀула ханал гьарулел гӀанкӀу, цо букӀула къватӀул гӀанкӀух. Дов ханал абулел гӀанкӀу букӀада гӀудукӀун букӀула, лъагӀали жан цо нухалъул тӀанчӀиги риччалама къватӀул гӀанкӀу букӀула, анив къвакъвадун асул азбар чурук гьабун, дуба къвакъвадун досул азбар чурук гьабун, ахиралда ццин бахъарав мадугьалас гъосул гъоб гӀанкӀудал базар чӀалгӀарав речӀчӀун хьитги чӀванги рехула доб. БичӀчӀулугу нужеда, гьелъ заман нуца гӀадада хвезе тугех. ГьабсагӀат нилъеца заман гӀемер гӀадада хвезе тула, щайин абунани, фаризаял жал гӀемералу жакъа жив-живасда лъазе кколев. ГӀакъидаялда хурхараб букӀа, шаригӀаталда хурхараб букӀа, тасаввуфалда хурхараб букӀа, гъол фаризаял жал цохӀо дибирасда лъараб гӀолар. Дибирасда лъараб гӀолар. Цинги, гъоб буго жив-жив чиясда лъазе кколеб жо, жив-жив чиясда лъазе кколеб жо. Машинаялда жаниб жив-жив чиясул букӀизе ккола порядочный шоферасул аптечка абулеб жо. Первый необходимосталда гъос хӀалтӀизабизе букӀиз. Гьеб тӀадаб жо буго гьев чиясухъ букӀизе кколеб жо. Гъодинанго гӀелмуги батӀалъи гьечӀо. Цо-цо жо буго районалда русулъ цо цӀаларав чиясда лъани гӀолеб. Гьелъ гъоб жив-живасда тӀадаб фарзул гӀайнги нилъеца лъазабулеб бугунани, хъизан-лъималазе хӀалалаб бацӀцӀадаб магӀишатги тӀалаб гьабулеб бугунани, гъов чи дуве гьаниве гъов регӀулар. Гьебги кӀучезе рекъолар, вац. Гьединанго мала, ягӀни, нилъер Къуръаналъул аят баян гьабулеб букӀин халабун: «Валлазина гьум гӀанил лагъви мугӀридун». ХӀакъикъаталда муъминзаби кколел лагъву, къварагӀел гьечӀеб каламалдасан, батӀулаб, цинги пайда гьечӀеб пиша букӀа, бицулеб рагӀи букӀа, гьелдасан жал руссарал гӀадамал, кафейнаби. Нуца халабе 11, 12 тӀубазегӀан рукӀулел гӀулухъаби кафейнабахъ жанир гӀудукӀун чӀанда хъурулех. Рукъу рехун тун руччабиги лъималгих. Гьелъ гъол умумузул хӀаракат букӀизе ккола кӀванагӀан рукъу руссизе, жодоца рукъ гӀуцӀизе букӀизе, радал къватӀиреги улугуни гъол, къасецинги кафейнабахъ гӀудукӀун, кьизегуни рукъуреги рачӀулел гьечӀони, мала, ягӀни, чӀанда хъурула гунеца халабе, кинаб гьуинлъи букӀизе бугеб рус-лъадиялда гьоркьоб. Кинаб гьуинлъи букӀизе бугеб умумуздаги лъималаздаги гьоркьоб. Нилъеца абуларо, нуца кофе гьекъуге, нилъеца абуларо, амма жиб-жиб жоялъул низам, порядок букӀизе ккола. Низам гьечӀунани дин букӀуларо. Аллагьас гьаб дуниялго низамалда гӀуцӀцӀумо. Какие гӀуж бу, кӀалалъе гӀуж бу, хӀежалъе гӀуж бу, ГӀарафайин абун, букьу-букьухъ гьабулеб жо исламияб дин гуро, вацал, бугеб. Гьелъ нуж рунлъа кӀванагӀан нуца нужер гӀумру, нужер заман автоматикалда лъезе, низамалда лъезе. Гьедин гьечӀунани, нужеда гъов заманги гьурудахъун, нуж ратизе руго херлъараб гӀумруялъ щибго хъатине бусизе жо гьечӀеблъун. Жакъа къуялъ гӀайиб гьечӀищ гьадинаб мадрасабиги рагьун, гьадинал машгиталги рукӀун, гьаб жо нижеда гӀурмуялъ рекӀеде ккулеб жо букӀичӀо. Неца гӀелму тӀалаб гьабулеб заманиялъ цинги хӀежалъул баб нижее цӀаличӀого тана, гьанже хӀеж букӀуларин абухъ. Кидаго ккеларо нижеда Дагъистаналда гьадинан гӀарабский стилалъул машгиталги рукӀинин, мадрасабиги рукӀинин. Гьанже гьабщинаб жо букӀигун цадахъ чи фаризаял какилъ букӀа, как гурелъулъ букӀа, жалги лъазаричӀого, хӀицӀ вакъарав жагьил чи гӀадинан, 40-50 вахи кӀудияб ругьу букӀинарищ, вацал? Цебени те коммунистазул заманиялъ гӀузру букӀана, жакъа щиб гӀузру букӀина нилъехъ? Щибго гӀузру гьев чиясе букӀулар, валлагьи, букӀулар гьев чиясе гӀузру. Гьел цо дагьаб нилъеца нилъерго рачел къазе заман щун буго, рачел къазеха. Нижеда бихьулелъидал Хасавюрталда Делимский кольцоялда кинав чи вачӀула как базе, жакъаги гӀемерисел гӀадамазда как базе лъаларин абуниги мекъса ккеларо. Гьеб гъозда малъуларо гуро бугеб, я гъозда бицуларо, кӀвар гьечӀого. Халатность, бичча-бихъанти гьабун. Ва жалго ине бегьиларищ, дунявияб ишалъе мина балеб бугони, щиб гьабулев, 100 нуха цӀехола дос, ламинатищ лъикӀаб букӀуле, кафелищ лъикӀаб букӀуле, килюнкайищ лъикӀаб букӀуле, ягъари жив дир дагьаб къуябазгуни вукӀулареб. Мина ватаналъе миллион нуха жу цӀехулеб маха, жиндир абадияб рукъ кунчӀиялъе, гвангъиялъеги сабаблъун бугеб как букӀелда релълъараб цогидаб букӀа, цо чанго нухаги цӀехезе бегьиларищ? ГьедигӀан кӀваречӀого рукӀиз бегьили, гьеб бегьуларо, вацал. Гьеб Суратул Фуркъаналда хъвалеб ккола. ХӀакъикъаталда гьел муъминзаби гьел ккулила, «Валладина ла яшгьадуна зура», гьел ругила жал гьереси бугеб бакӀалда жал рукӀизеги рукӀулареб, гьереси жодоца бицизеги бицуларел гӀадамал. «Ва иза марру биллагъви марру кирама», жалила лагъв, къварагӀлечӀеб калам, батӀулаб калам бицулеб бакӀалда аскусан жал араб заманиялъ, жалги улев гьелда аскусан, гьелдехун инкарги гьабун, гьелдасан жодоца цӀуниги гьабун, гьелда жал разилъизеги разилъичӀого. Гьеб нилъеда гьанисан жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Гьанже цо гӀолохъабазул буго магӀарухъ цо играби. Саламатал руччаби рачарал рукӀа, рачичӀел рукӀа, ракӀаризеги ракӀарун, мацӀалда гьоркье насвайги бан, гьанже аз гьарулел цо играби рукӀулел, дугу-мугуйлан нижер мухъалаха, гьанже нужер аниги батӀияб цӀар батиларищха дола, кагътазда цо жалги хъван, цо жалги рачӀизан цо играби хахӀали, гьанже релъанхъулел, нусго батӀа-батӀияб жо гьабулеб, ягъари лъималаз гьабилищ гьеб жух? Гьабуларелъидалха, жододаго лъазе ккеларищ жал щалин абун. Нижер дуба буго цо чӀалдайин абун русулха. Дуба абула гьитӀинго чӀужу абулин абун, гьитӀинго школада вугеб махаг. Мунагьал чурей суца ван дида мун гьитӀинав чи иланщила дуда кколев чӀалда вукӀаран, цего чӀужу абулев чи вукӀанила мунин аб. Гури вугев чӀалда вукӀараних. Я, саламатаб 29-лъеги 30-лъеги вахарав чиясда лъималги ургав иссуда лъазе ккеларищ жив щивин абухъ? Лъазе ккеларищ, вацал? Цинги-ха, гьеб ккола чияс жинцаго жиндиего вагӀза гьабунгутӀи. Миллион вагӀза жакъа дица мете цогидас гьабуниги гъов чиясе асар букӀуларо, цо къуялъаги жинцаго жиндирго хал гьабулев гьечӀунаних. Нижеда чанги чи рихьана гӀаракъи гьекъулел, амма жинца жиндиего вагӀза гьабулев, гӀудулев дов чияс дов тана. Анаша бухӀулеги рихьана, жал цо квешлъиялде ккун долда гӀад гӀудийл ругел, доз таралги рихьана, чи кидаго вукӀине ккола кавералда гӀад кӀиго чи речӀчӀулев гӀадин напсалъулъ речӀчӀулев, долдаса бейзе хӀаракат бахъулев, Аллагьас гӀурму кьун бугони, дов бергьизавула, долдаса кьун гьечӀунани рухӀ бахъулъаги Аллагьас гъов чиясул гӀуди Аллагь загьир гьабичӀого толаро, витӀун гъов чи ккезавичӀоги толаро. Цо русулъ абула, цо русулъха, цо гьекъулдулев чи, цо гьекъулдулев чих. Нижедаги вихьанев, мунагьал чурай киназулго, рузман къоялъ дов чи гӀудуланила какил гьаракь рагӀараб махалъ, гӀадамал какдайинха, гьав гӀабдал гьекъунинам. Гьагъав чи рузман къоялъ хвезеги хвана, цинги-ха гӀаракъиги тезеги тунха. Рузман къоялъ хвезеги хвана. Чи кидаго вукӀине ккола жинцаго жиндиего тамихӀ гьабулевлъун. Живго жиндиего вагӀза гьабулевлъун. Хобалалъе араб мах жинцав жиндиего вагӀза гьабизе ккеларищ, аскӀовеги вачӀун дибирасищ абизе кколеле, мун кантӀе, мунги хвезе вугилан абизе кколевила? Кколарелъидалха. Цингиха, живго чи вукӀине ккола жиндие цинги вагӀза гьабулеб. Гьеб буго, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, цингиха, Аллагьасукьа хӀинкъарал ракӀал, цинги Аллагь лъалел ракӀал, цинги магӀнавияб вкус бугел ракӀал, гьел жал рукӀулелъи кидаго Аллагьасдехун машгъуллъун. Гьелъие бищун лъикӀаб жо бу чи Аллагь лъаялъул нухалде лъугьих. Аллагь лъаялъул нухалде лъугьи. Нилъеда лъазе ккола неца гӀемер бицулеб жоги ва жакъа гьаб умматалда бугеб проблема щиб бугеб. ГӀарабал рукӀа, гӀажамал рукӀа, дуниял сверун нижеда бихьараб жо бицулев чи вуго дун. Египеталда чанго гӀалимзаби руго, докторзаби руго, Къуръан хӀифз гьабун лъагӀел руго, кутубу ситтатал хӀифз гьабун лъагӀел руго, зубрит гьабиялъул проблема гьечӀо, бугеб проблема щиб кколеб? Проблема буго, нилъ магнитофоналде сверун вукӀи, гӀибрат хал гьаби нилъер букӀунгутӀи. Гьеб гӀибрат хал гьабизе кканани, гӀибрат хал гьаби кинабго бу чиясул кӀиго куцаласан бачӀулеб жо. Цо бачӀула инсанасул пикру бацӀцӀад гьабиялдалъун. Дов пикруги чиясул кин бацӀцӀалъилеб, тӀукӀа чӀечӀого шагьват-лаззаталъул пикру ургъалда вугев чи. РакӀги чиясул кин бацӀцӀалъилеб, Аллагь гъос рехсулев гьечӀунани, цингиха, цо кӀиго лъабго ункъо цо дагьа-макъаб гурунани, гьев чи хира гьавулев жо ккола ракӀги, пикру, гӀакълуги, гьеб кӀиябго гвангъизабулев жоги ккола хӀакъикъаталда чияс Аллагьасул махлукъаталъул пикру гьабиги Аллагь гӀемер рехсеги. Гьеб мехалъ гъов чи Аллагьас вачула магӀнавияб бихьиялдехъ. Дов вукӀуларо жив асбабаз гуккулев. Жакъа къуялъ нилъ асбабаз гуккун. Мисалха, жакъа ключевой мода битлъараб жо бугелъа Палестин абун. Гьанже нуеца хал гьабе. Палестин букӀа, Палестин гуреб букӀа, коронавирус букӀа, кинаниги гьагъал жал лъидасан рахъулел? Цоги Аллагьасдасанищ, яги гьаб кинабниги халкъ бижарав Халикъ БетӀергьанас? Халикъ БетӀергьанасан цоги Аллагь гьечӀеблъидал. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда кинабниги жо Аллагьасул амруялдалъун гуни битлъулареблъиха. ЧӀезабизеги Аллагьас чӀезабулеблъи, битлъинеги Аллагьас битлъинабулеблъун, кагӀан нилъ ахӀданиги, нилъеца щиб гьабуниги, гьев Аллагьасул ирадаталдалъун гурунани битлъинги чӀеги гьелъие гьечӀеблъи. Гьанже гъодин бугеб заманиялъ, кинабго Аллагьасул хъатикьи бугеб заманиялъ, нилъеда бихьула, нилъ Аллагьасде русси нилъер гьечӀо. Нилъер гьечӀо. Кин гьечӀеб? Мисалха, дие интерес букӀун жо бицул вица нужее. Нилъецайила евреязул Кока-Кола ишдо, Пепси ишдо векъулев, бойкот лъезе бугел. Нилъецайила жугьутӀазул ратӀлие бойкот лъезе бугел. ЛъикӀаб буго, вацал, жугьутӀазул гъоблъе. Ле, гьелдасаги рекъараб гьечӀищ гьаб щетӀадеги бойкот лъезе? Хъалиян бухӀичӀо тун. Гьелдасаги лъикӀаб гьечӀищ гьаб мацӀала гъоркье байл насваялъеги бойкот лъезе? Гьелдасаги лъикӀаб гьечӀищ гӀаракъиялъе бойкот лъезе? Гьелдасаги лъикӀаб гьечӀищ дол балагьал тӀаде тӀамиялъе бугеб, нилъеца бицараб «والذين هم عن اللغو معرضون», доб лагъвиялъе бойкот лъезе? Доб нилъе къварагӀун гьечӀо гурищха? Нилъ руго эмоциябаза хӀалтӀулел чих. Эмоцияби лъали, дол эмоцияби цо заманиялсан ула долха. Заманиялсан дол эмоцияби ула. Цингиха, Аллагьасе нилъедасан къварагӀарал нилъер эмоцияби гуро, Аллагьасе нилъее къварагӀарав нилъер Аллагьасукьа хӀинкъараб ракӀ. Нилъ Аллагьасде русси. Гьеб Аллагьасе нилъедасан къварагӀараб жо, вацалха. Жакъа дица жугьутӀазе бойкот лъилин гамун, гьаб машгиталъул буго 10 картӀу гӀункӀал хьвадулеб. Гьаб цо картӀида цебе цо цӀулал жо къазабун гӀулебищ, 10 картӀу рагьунги ума дурасаги рачӀинеш дол гӀункӀал? Я, рачӀине я рачӀинариле? РачӀулеллъидалха. Гьелъ нилъее къварагӀун буго нилъ Аллагьасде балагьизе, асбабазухъ балагьичӀого мусаббибул асбабасде балагьизе. Гьан щеха нилъ балагьуларел? Суал бу, тӀуцере гӀалимзаби щай балагьулареб? ГӀемерисеб гӀалимзабазда гьоркьобги букӀула рикьи. Щегурелъул гъол гӀалимзабиги руго, цо руго асбабазде балагьулел, цо руго мусаббибул асбабазде, дол асбабал асбабаллъун гьарурав Аллагьасде балагьулел. Асбабазде балагьулел гӀалимзаби киналха, эзе мисал бачилица нужее. ГӀемер бачараб мисалги бу. Дун вуго инав цо вехьасул къавудаде. Дов вехьасул къавудаде дун улема, дов вехьасул гьваби рукӀинарищха рехъен цӀунизе тарал? Гьанже дун лъугьулев дов гьвабигун къацандизе, цуялъул мацӀ цӀазе, цуялъул гӀин цӀазе, цуялъул рач цӀазе. Гьаниса цо хӀапана, дубаса цо хӀапана, долъ дида хӀанчӀана, дица бана. Гурищха? Жакъа нитер ругел ситуацияха. Гьеб ккула асбабазухъ балай. Гьанже мусаббибул асбаб вихьулес абулев вуго: «Ле, ГӀали-хӀажияв, ле, ГӀали, ле, ГӀумар, ле, АхӀмад, мун гьел гьвабингун щайила къацандулев, гьев гьвабазул бетӀергьанас, атас абунани чӀулел чи руго гьел гьваби, досде вуссе». Гурищха? «Фатубу илаллагь, иржигӀу илаллагь». Нилъеда Аллагьас Къуръаналда абулеб кинийха? А, дуре руссизе чӀухӀи бу, досдейищха дица ахӀилеб? Гурищха? Кибр гьечӀи? Я. Бугелъидалха. Досдейищ нилъеца ахӀилеб? Гъоб чӀухӀиги, гъобги добги инабизе кканани, Аллагь лъаялъул нухалъул стадияби рукӀула. Гьел стадиябасан ккула цо стадия, чиясда кинабниги фигӀлу пиша Аллагьасдасан бихьи. Гьебмаха гъов чи лъугьула жиндир гӀуюбал балайзе. Жинда тӀаде дол балагьал тӀамиялъе ругел асбабазул цӀех-рех гьабизе, долдасан вуссизе, тавба гьабизе. Гьеб абуна дида Хъвартихьуниса МухӀаммад Халил абун чияс, 90-абилеб суналъ дунги гъовги гъосул васасул рукъу кваналев вукӀана Закарияйинав. Мунал чураги жодор киналго хвана гъох. Гъов 90-абилеб суналъ 90 сумаро чи вукӀана, гӀурму закаталалги араб гӀемерисеб гӀумру. ЦӀуралда ругезе лъикӀ лъала гъох. Ос нижеда абуна, ГӀали-хӀажавуле, дир вас, дуда ккугейила гӀададайин доб 17-абилеб сун тӀаде бачӀараб абухъ. ГӀадада жо Аллагьас биччаларо, вацал. ГӀададайин ккугейила доб тӀаде бачӀараб. Ос абуна жив цо русулъ вугев заманиялъ мутагӀилимлъун доб русу букӀанила ЦӀуку тӀехьалъул агьлу, доб русдацайила жиндир тӀажу накалдаса багьарама кӀиго килищ гӀадинасеб цӀуку кьечӀила рукъи базе. Доб гӀадада бачӀараб жо гуро доб большевикал, меньшевиказдаде. Гьелъ домахалъги гӀалимзаби кӀийиде рикӀкӀан. Цо рукӀана загьириял гӀалимзаби асбабазухъ балагьулел, мусаббибул асбабасухъ балагьичӀого. Дол лъугьана жодоца халкъ, бакъараб халкъ рагъуде ахӀизе, гьадинги тӀаде бачӀулеб балагьги хутӀараб балагьалде тӀадеги рачизеха. Цогидал гӀалимзаби, мусаббибул асбаб, жодода Аллагьги лъалев, Аллагьас дол тӀамиялъе ругел гъол цинги гӀиллабиги лъалел, гъол гӀалимзабаз абулеб букӀана, ле, рачӀа нилъеца берцинго гьеб жо нухда бачизе, хутӀарабги гьаб язихъа мискинаб халкъ балагьалъукье тӀамичӀогойин абухъ. Эбу ХӀасан устарас абура, къуддиса сирругьу, туснахъалъув вугев заманиялъ, Хьаргабиса Муса-хӀажияв абун чи вукӀун, гъосдастагъ туснахъалъун жанив тӀамун. Ав Муса-хӀажияв гӀулухъанчихаза хулиганство жанив тӀамурав, ХӀасан устар динияв абун, цинги духовный чи абун тӀамурав. Аз авму гӀулухъабаз нилъин гьав херав чиясухъе рилълъине ругин, цо агъас дугӀа гьабизе гьаниса ручӀагийин абухъ. Гъосда аскӀоре щведал нахъехун вегун рукӀанила гъовха, цингиха, хъахӀа мегежги, цинги каранде биччан. Аллагь аскӀор рачӀидал, щиб дир лъимал, щиб къварагӀун бугеб абидал, аз авму, цо дугӀа щейин гьабулареб авму, нилъ гьаниса къватӀир рахъагина. Гъос авмуго, дир лъимал, гьелдасаги лъикӀаб гьечӀищ нилъе, нилъ гьанире ккеялъе сабаблъун ккарал мунагь чурагин дугӀа гьабейин абухъ. Гьанже абизе бегьила ХӀасан устарасул щиб мунагь букӀараб абун, Аллагьас цо къавмалъ мунагь-хатӀаги абун гуру балеб заманиялъ, кагӀан, ле, гӀадамал, нуж кантӀейилан ахӀделев вугониги, дов дибирасул яги цӀаларасул мина отдел ункъ букӀинго цӀунуларо, балагь киназего тӀаде рещтӀула. Гурищха? Киназего тӀаде биччалах. Гьединан ккарал рукӀана долги дуре гьуркьуре. Зайнаб бинту ЖахӀшица бицухъе аварагас абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахир заманиялъ рукӀулеб питнабазул бицулаго, «Анугьлаку ва фина салихӀун», ниж гьалаклъизейищила гьалаклъул, нижеда гьоркьор салихӀуналги рукӀун гьалаклъулила, إذا كثرت الخبث, чуруклъи цӀикӀкӀарамах. Чуруклъиха, нилъеца гъоб чуруклъи обществоялда цӀикӀкӀи тез бегьуларха гъоц. Цо лахӀзат буго гъоб, цинги Аллагьас балагь тӀаде рещтӀинах. Нилъеда бихьана коронавирусалъ, бихьизего бихьулареб вирусалъ щиб нилъеда чӀезабун букӀараб. Нуца халабе, цо 7,7 баллалъул землетрясение цо минуталъ гьабунани, нилъеда лъала бащдаб Дагъистан уже жиб букӀулелъи риххарал чӀвадназда гъоркьха. Нилъеда гьеб лъалаха. Просто гӀадамал лъимер жакъа къуйдаса къуйде квен цӀикӀкӀиялъ, рахӀат гӀемерлъиялъ жал лъугьун руго щибгоцин бетӀер хӀалтӀуларелъун, лъикӀал чагӀаз абухъе шайи кебек гурелде бетӀерго хӀалтӀулареб гӀажаибаб халкъ буго Дагъистаналда лъугьунинаб. ЦохӀо шайи кебекалде тӀукӀа жоялде бетӀер хӀалтӀичӀого бегьуларха. Гьеб нилъеда лъазеги жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. ДагӀба-къецги нилъеда лъазе ккола гьеб дагӀба-къецалъги хъала бахъулареблъиха. КӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гӀелмияб бичӀчӀи тӀалаб гьабизе. ГӀелмияб бичӀчӀи тӀалаб гьабизе. Гьелъ аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи букӀиндал диналъулъ бичӀчӀи кьулила гъосие. Диналъулъ бичӀчӀи щвезе кканани, чанги чи вукӀине бегьула гӀелму цӀаларо, амма диналъулъ бичӀчӀи кьечӀев. Чанги чӀужугӀадан йикӀине бегьула жинца цо фарзу гӀайн гурони цӀаличӀей, амма Аллагьас жиндие бичӀчӀи кьурай гӀадан йикӀизе бегьула, бичӀчӀи кьурай гӀадан. Гьелъеги дица нужее цо мисал бачил. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимасул хъизан йикӀана СагӀдиятин абухъ. Дой йикӀана гӀажам цӀаларай гӀадан, Умму Баян, Бустан лъикӀ цӀаларай гӀаданха. ТӀарикъаталъулги кӀудиял макъамалде щварай. Гьанже кинабго букӀулел стадияби лъугӀарай гӀадан абизе бегьилаха. Хъвартихьунив цо чи хварамах инфаркт ккун, дова вукӀарав цояс, дов чи чурун вугоан цӀурураб лъеца. ЦӀурураб лъецаха. Долъ абулеб бу жинца досда абунила, дуца дов цӀурураб лъеца чури мекъи гьавун бугин, сагӀат гурони хун бачӀев чи дуца цӀуру гъурураб лъеца чуризе кинин бевлев, дуего бакӀинищи мунго чурдезавизе гьединан. Долъ абулеб буго, гъос цӀалараб Умму Баян, Бустан жинцаги цӀалараб бугилан гъолъха. Гъолъ цӀалараб гъо жинцаги цӀалараб бугилан гъолъха. Цинги гъолъие гъо бичӀчӀи кисаха щвараб, гъолъие гъо бичӀчӀи щвана жи Аллагьасде улеб нухалъулъ тӀадегӀанаб макъамалде жи щварай йикӀиялъ. Цинги ГӀахьвачӀиса ХӀажияс МухӀаммад абун камилал гӀадамасан чияс абуланила жиндихъе цо фикъияб суал бачӀидал жинца, тӀарикъаталъул нухалда ругел чӀахӀи-чӀахӀиял гӀадамазда цӀехулани гъов, хадуб тӀухьдузде балагьарама доз абулеги гъоз абулеги гӀемер рикӀкӀадегӀан батуларин абухъ. Гьелъ Аллагьас бичӀчӀи кьезе кканани, чи вукӀизе ккола дальновидение жиндие щулевлъун, гьелъ гъоб гӀакълу кӀиго батӀаяб бу, цо бу гӀакълул магӀад абун, цо бу гӀакълул магӀаш абун. Жакъа нилъер гӀемерисезул магӀишаталъул гӀакълу, магӀишалъала нилъеда жугьутӀасаги цӀикӀкӀун, жугьутӀасаги цӀикӀкӀун, амма гӀакълу магӀад щибха буг? ГӀакълу магӀад бу дальновидение. Гьелъ нилъеда бихьула скоросталда къасе машинги бачун улев чиясул дальний свет гьечӀунани, цеве арасул машинадаса гӀодове буртараб, цинги харил тукалдаги речӀчӀун чанги авария ккарав чи вугури. Гьелъ дальновидение букӀизе кколаго, дальновидение бугев чи вукӀулаго, гъварида бихьи бугев чи вукӀулаго. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралъун. Гьелъ нилъеда бихьула жакъа къуялъ бихьиги дагьал, гӀакълу-магӀаш гурони, гӀакълу-магӀадги щвечӀел гӀадамазул гьаб хӀал буго нилъеда сверухъ цӀаял ракизе къварагӀун вугев. Дазда ккунха гъов цӀа баканани лъикӀ вукӀулевинав. Ниж руго Сириялда рукӀарал чи кӀиябго рахъ бихьаравха, после войны, до войныха. До войны гьеб букӀана алжан гӀадинасеб бакха. Бечедаб цӀалцӀа хӀукумат гьечӀониги, итӀминан, рекӀее рахӀатги, бужилъиги, къасе сардилъ мун шагьар къутӀун аниги, дуда аскӀов вачӀун, щив мун вугониги, гӀажамияв вугониги, духъа жубахъулев чиги вукӀулароан, рахӀатаб хӀукумат букӀана гьеб, букьухъе куне квенги бугеб, аваданаб, рагьарал мажгиталги ахӀулеб какалги. Цо-цояз байбихьана дуба цӀа бакиз. Байбихьана 100 батӀа-батӀияб жо дура ругез гӀалимзабазе гӀунтӀизабизе, бутӀрузе гӀунтӀизабизе. Ще, цин дозул биги буцӀиги хӀалал гьабизе ккани, дол кафураризе ккеларищха? Гьабуна доб фитна, гьанже щибха ккараб? Щиб ккараб долъулха? Бащдаб хъизан Иорданиялъул рахъалда, бащдаб хъизан Турциялъул рахъалда, цинги Иорданиялдаги киналго гӀадамал иман бугел гьечӀелъидал, цинги гьарулел дура хияналъаби, Турциялъул рахъалдаги гьарулел хияналъаби, биххизабун, кинабго хӀукуматги бацӀазда цебе бара гӀадинасеб жо гьабуна, букьараб цӀар лъе тез доз дола букӀани, жигьадин цӀар лъе букӀани, букьараб лъе, нилъеда лъала гьеб жо фитна букӀих. КӀолареб гьир халкъалда гӀадиги бачан. Гьел цӀа цӀудурго рукӀиз ккола, вацалха. ГьабсагӀат нилъ рахӀаталда тун Аллагьасха. РахӀаталда тун вуго. Ниж гӀисина маха рекӀизе машин букӀуларан, пихъ бичизе улаго, бортовой машиналда рекӀун улан, тӀаде херги бараб, кӀиябго борт дубянибе хьвагӀичӀого букӀизе бакьулъан рахасги буге, жоргу-жор, жоргу-жор чӀехӀиязда лъалаебха. Гьединан сагӀатала жани лъабго машина гуни трассалдасан улароан, гьебмахаги кабиналда рекӀизе щван гьеб букӀана кӀудияб руххелха тӀад, дуца халабе бортовой машинада тӀадги рекӀун, Хъутаналде щвезегӀан, Кизляралде щвезегӀан, жакъа дида цояс абулаб грантайла хали жёсткий бугилаб. Нижеда ккана дуе бортовой машина тӀаде вахизавизе лъикӀани мун мягкий букӀизех. Чиясул натура гьединаб, тӀабигӀат чиясул вичӀчӀуларо чи вуго. Нуца хала Бану Исраилияз абура киниги алману вас гьалва чӀалгӀун бугила жодода зубаласан рещтӀулеб квен ракьаласан кьейинаб. Кинахун гьабуниги гӀадамал лъимада рекъоларо, рекъезе кканани гъов чи вукӀине ккола Аллагь лъаялъул тӀагӀам жинца чӀамуравлъун, гьебмаха гъов вукӀула Аллагьасе мутӀигӀав лагълъунха. МутӀигӀав лагълъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, вацалха. КӀванагӀан нужеца нужер лъимал гӀезаре динияб бичӀчӀиялдаха. Мех-меха кколайда 300 вас дир ругоани, 300-авго гӀалимчи вахъизавиланха. 300-авго гӀалимчи вахъизавиланха. 300-авгоха. Цинги, ниж тӀоцере цӀалулеб маха дие гӀемераб хӀинкъи кьурал гӀадамал, дуе магӀишат къварагӀиларищила, дуе цинги мина букӀиз ккеларищила, мун кинила кваназе вугевин абун. Валлагь, Аллагьас нилъеца, Аллагьас тӀад лъураб гьабунани, хутӀанщинаб жо Аллагьасги нилъедаса борхулеб батанаха. Унтани тухдезаби кьулатан цогидаса лъикӀал, цояса цоял лъикӀал. Нижеда цо-цояз абула тухдезабазила гӀарцал русуйлан. Дица дихъа бусулан гӀаксала дие кьулин тухдезабаз гӀарацха. Нужехъа гӀарцал русичӀо телищин гъоз нуца гъура ращдасез какал радуларема. Какал райинха гъура. Неца цо тухтерасда цӀехана лъикӀав васуго, иманги динги буго, гӀелмуги бугевха, второй городской больницалги хӀалтӀулев, третьялдаги хӀалтӀулев, битӀумице неца гъозда дидани гъов лъаланха. Просто диего уточнение букӀизе, ще бицулев жо чиясул букӀизе ккола бицулев чиясул достоверный. БитӀун бицен, кан къадаралъин какалари, гъос амуна, цинги ха щаклъечӀого абизе бевли 50 проценталъ раларин. Ва 50 проценталъ какалги рачӀого, гъозие цинги Аллагьас малаикзабищха тӀаде тӀамизе рукьаралха. ХӀасан устарас хъвадулев къуддиса сирруяс, къиямасеб къоялъила Аллагьас квешал чагӀазе тӀаде тӀамулел забаниятал абун малаикзаби, гъодинанго Аллагьас дуниялалъул рукъуги гӀадамазе тӀаде тӀамулел цинги квешлъи тӀаде тӀамуларила, гъол квешал рукӀун гуруго, ахираталъул рукъу лъикӀазда тӀаде дол забаниятал абулел малаикзаби тӀамуларе кинигих. Нилъ руссаха Аллагьасе, нилъер наслаби лъагъо ругел, нилъер лъималлъида гъол ругел, нилъ рукӀине ккола ва тавасав бил хӀакъ абухъе цоцае нилъеца хӀакъаб жоялдалъун васият гьарулел, цоцае берцинго насихӀат гьабулел, цояз-цояз кантӀизарулел, цоцадехун жахӀда-хӀусуд гьечӀел, гьеб маха нилъ рукӀула цо къараб зарлъунха. ХӀакъикъаталда жакъа Дагъистан букӀи 25 нация бугеб жух. 25. Аллагьас нилъ гьадинан цӀунун те, исламияб диналдалъун гура, нилъедаса къиямасеб къучӀа ракь дуниялалъул рокъоб букӀуларонха. 25 нация, гьабсагӀат дун магӀарухъе улев вугунани, лъарагӀазул русу тезе ккола дида бичӀчӀулареб, даргиязул русу тезе ккола, магӀарулазул русу тезе ккола, даргиязул русу тезе ккола, гьебщинаб жоги къутӀунине ккола дун дирго ватӀаналихъ. Амма киназулго девиз буго данчӀварам: «Ассаламу гӀалайкум, мир вам». Гурищха? «Ассаламу гӀалайкум». ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь». Гьелъ руго нилъ гьаруралха. Нилъеца унгого камилго шурутӀал тӀуранги гьарулел рукӀарани, кинаб берцинлъи нилъеда гьоркьоб букӀизе букӀарабха? Кинаб цоцае хъулухъ нилъеда гьоркьоб букӀизе букӀараб? Кинаб аваданлъи нилъеда гьоркьоб букӀизе букӀараб? Кинаб вацлъи? Гьелъулъ жо бащалъулищ? Нилъер умумузул букӀараб жо гьеб бугоха, амма дозул айфоналги рукӀичӀо, лексусалги рукӀичӀо, джипалги рукӀичӀо, амма дозул «Ассаламу гӀалайкум» жирни букӀана дозулха. Ассаламу гӀалайкум. 20 суналъ имамлъи гьабураб буго Индириялда Инхос ГӀали-хӀажияс, рахӀимагьуллагь, 20 суналъ 6000 русулъха. 6000 русулъха. Исламияб диналъ рачула цулъиялдех. Цулъиялдех. Диналъ. Гьелъ нилъеда бихьула жакъан духовный управлениялда хӀалтӀулел лъарагӀал руго, магӀарулал руго, даргиял руго. Сунцарахъе Дагъистаналъул муфтияс абуна, аскӀов вукӀарав ГӀабдулла Салимов, нижеда чай къулев вукӀарав, абуна гъос, гьавила даргияв вугила, даргияв вугила, жив магӀарулав вугин абуна. Гурищха? Гьав даргияв вугила, жив магӀарулав вугилах. Цинги, гьединан цо куцалъ букӀула нилъеца дин щула абураб заманалъ. Амма динги нахъе абун дуниял бачӀараб маха, дов выбораб заманалъ букӀула, те аварец. Ты должен для меня голос давать. Понял? Дозес абула, ты даргин, ты кумык. Къиямасеб къо цӀехули, лахӀдуялъул цӀехули, какая твоя нация? Яги махӀшаралда цӀехули, кидавцин цӀехуларо, гӀаксалда вукӀизе бегьула гьав досие шафагӀат гьабулев. Даргияв вукӀизе ва магӀарулас магӀарулав вукӀизе ккола, бегьула, лъарасе лъара вукӀизе ккола, гьасие нилъеда лъаларо. Гьеб буго, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, дин нилъеца кквезехъ. Единственный жакъа къуялъ выход гьаб ситуациялдасан дин кквелдалъун. Динги кинха кквелеб? Динги кквела гӀакъида дагӀбадиялде сверизабун гуро, шаригӀат дагӀбадиялде сверизабун гуро, тӀарикъат дагӀбадиялде сверизабун гуро, тӀарикъат гӀамалалъеги, шаригӀат хӀукмаби лъаялъеги, гӀакъида гӀакълу хӀалтӀизабиялъеги лъабго фазалъун цо мотор хӀалтӀизабулеб, ракӀ хӀалтӀизабулеб гурищха? Трёхфазаялда гӀуцӀараб жо буго нилъер исламияб дин. Амма гӀадамал руго къварагӀун гъо фазаби отделить гьариз. Ниж дора Гамидовалда выступать гьарулел ма спортсменазда гьоркьунеца абун, нужер спортсменаз вукӀулин дие трёхфазныйги, однофазныйги, двухфазныйги. Гьанже однофазный щивин цӀехелин хануеца, нужер цо гӀин бекарав вугин. Двухфазный кӀиябго гӀин бекарав, трёхфазный кӀиябго гӀинги мегӀер бекарав вугин. Гьев вугин нужер вождьха. Гурищха? Нижерги букӀун гьединанго однофазный, двухфазный, трёхфазный. Однофазный гӀакъидаго гӀакъидайилан вугевха. Цинги ха, двухфазный шаригӀатго шаригӀат вуго гӀакъидаса. Трёхфазный вукӀун уже лъабавго иман, ислам, ихсан вугевха. Гьаб нужераб нуца лъабавго фаза бусулгӀа, диналдаги лъабавго фаза бусизе кколин. Ккеларищха бусе? Гъоб цуя фаза камунани, жакъа нилъ бусурбаби гӀадин рукӀула, гьаракь бугеб кӀудияб, ахӀи-хӀур, пуй кӀудияб бугеб. Амма движок хӀалтӀулев гьечӀевха. Движок хӀалтӀизе ккани, нилъеда абулеб буго тарихалъ, ле, гӀадамал, цо фаза камун буго нужер, фаза гӀезабейин абун. Гьебмахаги нилъее гъоб бокьулеб гьечӀоха. Гьебмахаги нилъее гъоб бокьулеб гьечӀо. Гъоб лъабабго фазаги кӀвар бугеб жугьин гъоб бугеб, лъабабго фазаги. Хасго ахирасеб фаза, ихсан, гъоб фаза букӀун гурунани доб кӀиябгоги лъикӀ хӀалтӀуларедахъ. Доб кӀиябгоги лъикӀ хӀалтӀуларедахъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъее Аллагьас нигӀматлъун кьураб дин нилъеца кквезехъ, нилъер наслабазда гьеб малъизе, нилъецаго гьеб гьабизе, рос-лъади рекъун нилъеца гӀун бачӀулеб гӀел гӀезабизе, чӀужуги йикӀизе ккола динияб бичӀчӀи бугей, росги вукӀизе ккола динияб бичӀчӀи бугей, цоцалъ рекъун хӀалтӀиги семьяги гӀезабизе ккола. Цинги жакъа ракӀ унтулеб жо буго, гьадинан вагӀза-насихӀат букӀигун цадахъ вахха-мусун риххун улел ригьналха. Риххун щиб гӀоларуго? Щиб гӀоларуго? Жакъа цониги чӀужугӀадан йихьизабе расини жанир хинкӀал къале, анкьу-микьу лъимадех. Расайилан букӀана жуц цебе хадин ункъ букӀина чӀехӀияз лъалаго хинкӀал гьарулеб. Анкьу-микьу ичӀго чи вукӀулан семиялъ, гьеб кинабниги семиялъ эбелалъ гьаб расини жаниб къалан хинкӀ. Жакъа кухонный мебель букӀула миллионал кьураб, хъизамалго цӀакъ хъармугъ чекъезе кафеяле радал инигун. Кафеяле инигун. Элъул ккара щиб бугецинги-ха. Добха престижалъе бугеб жо, лъагӀалжан цо кӀиго нухалъ дова бихьизе букӀизе хирияб букӀи. Рукъу квен чӀужуялъги абизе ккола, кваназе рукъу русги вачӀизе ккола, цо хӀачда нахъа киналго ракӀаризе ккола, кваналеб куцалъухъ эмен балайзе ккола, квен эбелалъ какичуралда, хӀузуралда гьабизе ккола, гьеб маха букӀула лъикӀаб смазкаги абураб мотор, щибго пенхъдечӀого, кьвагьдечӀого, лъикӀаб тягаялда подъёмалса ине бугеб. БичӀчӀана гури? ГьечӀуна нилъ цун нахъе рачӀун, цун нахъе рачӀун, гелелу хенун хӀарччул цӀун. Гурищха? Цинги будун дибир ахӀула до цебе туркӀизабизе досги щиб абилеб, кьагьу чӀвара вазул моторала. Гурищха? Гьанже дица хала абиларо, ще цоги кӀалъай чиги руго, халалъун гӀайибги абуге, щов гӀемер кӀалъалев чиясда чӀезеги лъаларо. Азул талихӀ бу дица гьанже чӀезе ният гьаби, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.